Belai kheno kwmang chajaknai patimung. Khumulwng Radhapur thana bai belai kheno gana khe sak nanglaijak. Khumulwng Gramin Bank o thangnai horo sikok hapkha. Khok habwi kwbangma manwi khwnwi khogwi twlangwi thangkha. Sawi mankha, tailam grill swbaiwi sikok hapkha tei thaiba computer, monitor, CPU khogwi CCTV ni monitor bo haino tei storage bo haino khogwi twlangwi thangkha. Patima thaio phai sophaikha Khumulwng Radhapur thana police. Satai kwlaio Khumulwng Gramin Bank bai Radhapur thana police sak nanglaijak. Aswk gana o bahai khe sikok habwi bo police ter maliya, belai kheno kwmang chalaijak. Tabukni jorao sikok jetwi khe yakung sari kwrwi khorang sari kwrwi khlaiwi khogwi tongo, abono nugwi lukurok belai kheno kwmang chajak. Mungsa thaiwi phano hojak tongmung tongwi bo yokliya. Nogo sikok habo, phal nogo sikok habo. Tabuk khe bank o se sikok haphio. Rang puisa to twlangwi maliya, phiyaba twlangwi thangkha. Thaiba monitor, thaiba CPU, CCTV ni monitor tei storage rok. Patimungno chaitogwi chiri nai tongo police. CCTV footage no naisinglaijak bank ni manager tei police rok. Patimano twiwi bank ni adongrok tamo sakha khainaidi borokni khuktwino. Tamo wngkha oro tini? Oro phai ang o hapai kheno o time ko giri problem no phaikha. Hingkhe ang no darano phone ma khaikha ta, darano. Koita o phai o bai khe gotna no phai? Ang 9:15 oro hapai. Tam tam twlangjakha? Computer pasta. Sabni sabni twlangjakha? Amit sir. Tam se computer sir ni. Manager ni bo twlangjakha? Manager ni bo twlang. Onkhe biyang tei hap sikok le saide mankha? Ha? Sikok hapmani lama rok saide mankha biyang tei? Tabuk nung porti tei hapmano. Nung khe o jaga tamo khai? Nokbar. Nini mung khe? Bimal Debbarma. খুমলুঙ্গের যে গ্রামীণ ব্যাংকে চুরি হয়েছে, এখানে কি কি চুরি করা হয়েছে আজকে? তো আমরা দেখছি এখানে ওই দিকের জানলাটা ভাঙা, তো জানলা দিয়ে ঢুকে পাঁচটা মনিটর আর সিসিটিভি ডিসপ্লেটা নিয়ে গেছে গা। আর কারোর উপর কোনো সন্দেহ আছে না স্যার? যে না, এমনি তো কারোর উপর সন্দেহ নাই। কালকে তো আমরা বাইরে এসেছি 5:30, 6টা, 6:30টার দিকে। তো আমরা নিজেরাই তো তালা লাগাই গেছি, এমনি তো কারোর উপর কোনো সন্দেহ নেই। আজকে কয়টার সময় এরকম দেখছেন? 8:45টা, 8:45টা, 9:30।